Słuchajcie, witam Was z miejsca absolutnie wyjątkowego. Przynajmniej dla mnie. Dla mnie jest to miejsce szczególne, które jest blisko mojego serduszka i za każdym razem, kiedy mam ogromny przywilej i przyjemność być tutaj, wszystkie moje zmysły są jakieś wyostrzone, dostają jakiejś ogromnej dawki stymulacji i bardzo się cieszę, że mogę tutaj być. Także postaram się pokazać Wam miejsca, które są dla mnie wyjątkowe, które lubię, które działają na mnie w jakiś sposób stymulująco bądź bojąco. Nie mam też jakiejś wielkiej ambicji, żeby pokazywać Wam to miasto w jakiś szalony, po prostu spektakularny sposób i zabierać Was we wszystkie te najbardziej niesamowite miejscówki. Tylko po prostu chciałabym zabrać Was na taki zwyczajny spacer po zupełnie niezwyczajnym mieście. Na początek pokazuję Wam nasz hotel. I nie jest to wcale taka oczywista sprawa, że pomimo tego, że zapłacicie na przykład całkiem sporą sumę za nocleg, hotel będzie dysponował odpowiednim wyciszeniem, odpowiednią klimatyzacją, czystością i jakimiś dodatkowymi usługami, które są już wliczone w cenę pokoju. Akurat tym razem udało się nam znaleźć naprawdę przepiękny i bardzo fajnie prowadzony obiekt, który z całą pewnością mogę Wam polecić. Niestety musicie się przygotować na to, że hotele w Nowym Jorku są bardzo drogie. Najczęściej będziecie musieli zapłacić za nie około $300 za noc. Powiem Wam, że Nowy Jork ma taki bardzo specyficzny swój zapach i mi ten zapach przypomina po prostu połączenie takiego smaru, jakichś takich industrialnych, starych przestrzeni pofabrycznych z zapachem jointa, z zapachem marihuany. Taki, kurczę, nie wiem jak Wam to powiedzieć, ale tak, ma zapach specyficzny. Pierwszym i obowiązkowym dla mnie miejscem do odwiedzenia jest Madison Square Park, gdzie jest wybieg dla piesków i pieski nowojorskie to jest odrębny stan umysłu i zaraz się o tym przekonacie. To jest naprawdę odrębny gatunek piesków. Specjalnie dla Was. Pieski nowojorskie. Prawie na każdym skwerku są takie miejsca z takimi krzesełkami i stolikami i ludzie sobie tutaj przychodzą w porze lunchowej i po prostu jedzą lunch w takich przepięknych okolicznościach przyrody. Jest to wielka metropolia, w której mogłoby się zdawać, że wszyscy są anonimowi i no jest tutaj też po prostu zimno i czasem porządnie tutaj pije, że tak powiem. A jednak ludzie się tutaj spotykają na tych skwerkach i jedzą sobie lunczyki w takich fajnych okolicznościach. No bardzo mi się to podoba. Październik w Nowym Jorku to oczywiście idealny czas na pumpkin spice latte, na ogrom tych wszystkich wspaniałych halloweenowych dekoracji. Ja jestem tym zachwycona i bardzo się cieszę, że ten okres mogę spędzić właśnie tutaj. Spotkałam się z Adamem na lunch, a po lunchu poszliśmy jeszcze kupić sobie takie matcha donuts i w sumie ich kształt był dużo lepszy niż ich smak.
Jest 7 rano i postanowiliśmy, że pójdziemy sobie pobiegać. A tak się prezentuje Nowy Jork o 7 rano. Dobiegliśmy do rzeki Hudson. Jest super pięknie. W drodze powrotnej będziemy na pewno wracać przez kawiarnię. Pokażę Wam moją ulubioną miejscóweczkę na kawę. Wczoraj już nie chciało mi się kręcić, chciałam spędzić po prostu czas sama ze sobą. Natomiast dzisiaj zabieram Was już w fajne miejsca. Zaczynamy od prawdziwych amerykańskich donatów. Jest środa i byłam już dzisiaj na porannym spacerze z Adamem. Zjedliśmy przepyszne donaty, bo jak donaty to oczywiście tylko tutaj, najpyszniejsze. Odwiedziliśmy jeszcze fantastyczną ulicę pełną roślinności, pełną sklepów, które oferują roślinność taką doniczkową, domową, ale też cięte kwiaty. Ogólnie no po prostu znajdziecie tam wszystko. Przepiękne miejsce, bardzo kojące, samo centrum Manhattanu i macie po prostu całą ulicę wyłożoną cudownymi stoiskami z roślinkami. How cool is that? Teraz mam w planach spotkać się z koleżanką, więc pewnie znowu pójdziemy odwiedzić pieski. Potem myślę, że zawitamy do księgarni, do której wczoraj nie udało mi się dotrzeć. No i tak, zobaczymy, gdzie nas jeszcze poniesie. Po księgarni postanowiłyśmy udać się na taki spontaniczny spacer. Dzięki temu znalazłyśmy fantastyczne, ukryte, malutkie, cozy miejsce z pięknymi rzeczami z Japonii. Takie papiernicze, małe dodatki, naklejki, stemple. Przepiękne cuda.
Wieczorem wybraliśmy się na Bushwick, który jest w zasadzie taką trochę imprezową dzielnicą. Pojechaliśmy tam, ponieważ kupiliśmy jeszcze przed wyjazdem bilety na koncert i właśnie polecam, zanim wybierzecie się do Nowego Jorku, sprawdzić sobie, jakie koncerty w danym czasie są, bo jest ich tam po prostu od groma i jest duża szansa, że znajdziecie coś, co Wam się spodoba. Kolejny dzień to taki naprawdę typowy, deszczowy Nowy Jork i wydaje mi się, że w tym mieście po prostu nie ma złej pogody. Nawet jeśli pada deszcz, to ma to swój urok i kiedy te wszystkie światła, zwłaszcza wieczorem, mienią się w kałużach, no coś pięknego. Byliśmy już dzisiaj na kawie. Niestety po powrocie władowałam się do łóżka, bo po prostu nie czuję się najlepiej, trochę się rozchorowałam. Do tego pogoda nie sprzyja i pada deszcz. Ale jako, że zostały nam tutaj 3 dni, to nie chcę się tak za bardzo rozleniwiać i pójdę jeszcze do sklepiku z takimi super cute kawaii rzeczami. No i taki jest plan na dziś i przetrwać i nie rozchorować się całkiem. Wybraliśmy się też do takiej trochę fancy koreańskiej cukierni, która serwuje takie fusion deserki i całkiem to było ciekawe doświadczenie. Obowiązkowy punkt programu to też sklep Harry'ego Pottera. Tym razem przyszłam tylko na chwilę po konkretną rzecz, mianowicie czekoladową żabę dla mojej córki. A tutaj robię coś bardzo poza moim comfort zone i w zasadzie przemęczyłam się trochę jadąc tą kolejką, którą oni nazywają po prostu tramwajem. Możecie się przejechać takim wagonikiem na wyspę Roosevelta i opłata jest po prostu naliczana tak jak przejazd metrem. Odwiedziliśmy też miejsce, które nazywa się Industry City i to jest po prostu kompleks takich starych, poindustrialnych budynków, w których aktualnie mieszczą się różne pracownie artystów, kawiarnie, restauracje. Jest to naprawdę bardzo sympatyczne miejsce, które polecam odwiedzić. Jest masa różnych sklepików z jakimś designerskim contentem, także bardzo fajne miejsce na mapie. Oczywiście Brooklyn. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że miło oglądało Wam się te kadry i przyjemnie było doświadczać tego Nowego Jorku moimi oczami. Mam nadzieję, że wrócicie tutaj już niedługo. Zachęcam Was do subskrybowania i zostawiania komentarzy, łapek w górę. Za wszystkie jestem ogromnie wdzięczna. Do zobaczenia. Pa!